Merhaba dostlarım, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün elimizde bir BMW var. 318 GT bir BMW. Güzel bir araç. Bunun ön fren plaketlerini, yakıt filtresini ve hava filtresini değiştireceğiz bugün. Araba gerçekten güzel. 2015 model bir araç. 10 numara 5 yıldız. Kullandığım güzel. Fena kaçıyor. Bunun ön plaketlerini değiştireceğiz. Ön plaketleri nasıl değişiyor? Ben size onu hemen yerde 15-20 dakika içinde bunu nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen işleme geçiyorum. Fren merkezlerinin arkasındaki bu kapakları şurada. Bu kapakları çıkarıyoruz. Şu şekilde. Bir tanesi de burada. İçerisinde 7 alyan vidalar var. 7 numara. Vidaları tam sökmeden önce buradaki titreşimleri alması için konulmuş şeyi alıyoruz. Evet. Vi'yi çıkardık. Evet, bunları söktükten sonra şöyle geri çekersek biraz. Alttakini de aynen. Evet, söktük ve geri çektim. Şu an vidalardan merkeze ayırdık. Sadece gelmesi için şöyle biraz kastırmamız lazım. Piston biraz geri gidecek. Bunu yapmadan önce arkadaşlar fren merkezin oradaki, yani hidrolik yağ doldurduğunuz deponun kapağını açın. Eğer sonradan biri fazladan hidrolik eklediyse oradan taşışıp sağa solu kirletecektir. Eğer eklemediyse de onu açmak her zaman faydalı. Fren bahtısını değiştirdiğimizde. Hala. Evet. Bunun seviyesine bakıyoruz şu anda, minimum. Taşmaması için bunu kontrol ederek fren merkezini ittireceğim. Şimdi tornavidayı buraya takıp merkezi ittireceğim. Evet, şu anda sona dayandı. Fren merkezi tamamıyla geriye gitti. Şimdi bunu alabiliriz. Fren plaketlerini çıkarabiliriz. Fren balatalarını çıkarabiliriz. Gördüğünüz gibi fren balatası bitmiş. Bittiği için buradaki kaptöre değmiş. Değdiği için de ışık yakmış. Kaptörlerin şeyi burada. Şuradaki kutunun içinde fişi. Buradan. Evet. Fişi çıkardım. Bu kaptöre değdiği için arabanın içinden fren balatası bitti sinyali veriyor. Bu sayede fren balatasının bittiğini anlıyoruz. Şimdi geri takmadan önce takacağımız yeri temizleyelim ki taktığımızda daha düzgün bir şey olsun. Evet, yeni fren balatalarımızı aldığımızda paketi açıyoruz. Şu şekilde çıkıyor. İki sağ taraf, iki sol taraf şeklinde. İlk önce takmadan önce bakıyoruz aynısı mı? Gerçekten. Evet, birebir aynısı. Bu tarafta yine şu şekilde aynısı. Kaptörü buraya taktığımızda kaptör diyorum ama fren baltasının
sensörü. Evet, şu şekilde gözüküyor. Bu arada fren baltasını ben yerine koyduğumda şu çalıştığı yerleri hafif yağlayacağım. Bir de şu pistonun geldiği yerleri titreyip ses yapmasın diye, iyi çalışsın diye şu pimleri de yağlayacağım. Fren merkezi hareket ederken rahat hareket etsin diye. Bazen bunları yağlamıyorlar. Yağlamadıkları için bu vidalar çıkma yapıyor. Fren balatası sıkışıyor. Bu da gerçekten çok önemli. Fren balatası değiştirdiğinizde bunları yağlamanız gerekiyor. Buradan yine oturtturarak geri gideceğiz. Şuraya. Şuraya. Hala. Buradan. Buraya. Buraya. Ve tekrar buraya oturtturup fişini takacağız. İlk önce fişini takıyoruz. Evet, fişi taktık yerine. Şimdi oturtturuyorum. Buraya. Ve bu kapağını kapatıyorum buranın. Gördüğünüz gibi kapağı kapattık. Burası yerinde. Burası yerinde. Burası yerinde. Ve kablo şekilde fren plaketine geliyor. Şimdi dediğim gibi daha önce bu filmleri yağlamak gerçekten önemli. Bu filmleri yağlamazsak fren merkezi rahat gidip gelmiyor yuvanın içinde. O yüzden tutukluk yapabiliyor. Fren balatası sıkışabiliyor. Şimdi yerine sıkalım. Elimizle tutturup boşluğunu aldım. Yine üst tarafın da boşluğunu alalım. Yayını takalım. Yayın taktıktan sonra sıkacağım. Bu merkezin titrememesi için, titremeyi alması için, vibrasyonu engellemesi için. Vibrasyon yayı. Evet. Evet, yerine oturtturduk bunu da. Gayet güzel yerinde. Şimdi arkadaki vidaları sıkacağız. Çok aşırı sıkmaya gerek yok bu vidaları. Birazcık sıkarsak yeterli. 2, 3 yeterli şu an. Burayı da aynı şekilde. Evet, burada yeterli. Evet, şu an işlemi bitirdik. Kapakları geri kapatıyoruz. Bunlar toz girmemesi için olan kapaklar. İşlemi bitirdik arkadaşlar. Diğer tarafı da aynı şekilde değiştirdikten sonra aracı çalıştırmadan freni pompalarsak fren merkezleri sıkıp kapatacaktır. Ve yeni değiştirilmiş plaketleri bir 50-100 km kullanırken daha dikkat edelim. Çünkü frenleme eskiye göre biraz daha zayıf olacaktır. Yeni plaketler eski diske alışana kadar biraz vakit geçmesi lazım. 50-100 km sonra yeni plaketler, yeni fren balataları eski diske alışacaktır ve eski haline geri dönecektir. Bunda kullandığınız fren balatasının kalitesi, markası, kalitesi gerçekten önemli. Çünkü kalitesiz bir fren balatası alırsanız frenleme ona göre zayıf olur.
Bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Bu videom da bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımın amacı insanların günlük hayatlarında karşılarına çıkan zorlukları, problemleri kendi başlarına aşabilmelerini sağlamak, özgüvenlerini arttırmak. Bugünkü video vida geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırılan vidaları bu şekilde. Uzun süredir kendi saçımı kendim kestiğim için bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Çiğ köfte tavana yapacağız. Dev gibi motor var arabada. Yakından çekim yapalım. Şöyle tırnağımla kanalımın adı Beceri TV. Beceri TV kanalımı ziyaret edip yüzlerce faydalı videolarımı izleyebilirsiniz.